Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji języka angielskiego. Naszym dzisiejszym tematem jest Wonderful World, co oznacza niesamowity świat. Proszę Was o otwarcie swoich zeszytów i zapisanie na środku linijki wielką literą Lesson, pod spodem po lewej stronie Topic, również wielką literą, widzicie? Dwukropek, Wonderful World i na końcu zdania oczywiście pamiętamy o kropce. Jeśli macie ochotę, możecie swoje zeszyty ozdobić rysunkiem, który Wam się kojarzy z niesamowitym światem. A my przechodzimy do tematu. Na początek nauczymy się paru słówek. Jesteśmy w Quizlecie. Quizlet na pewno znacie, bo z rodzicami pewnie już się na nim uczyliście słówek z języka angielskiego. Ja Wam pokażę pewną opcję. Tu mamy taki kwadracik. Jak na niego najedziemy, pokazuje się pełny ekran. Kliknijmy sobie na ten pełny ekran. Pełny ekran różni się tym od tego poprzedniego, że jest większy, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest ten głośniczek. Jeśli on tutaj jest, to znaczy, że możecie usłyszeć. Uwaga. Rainbow. Tęcza. Rainbow. Tęcza. Mówię Wam o tym, ponieważ uczycie się często z rodzicami, może się okazać, że rodzice nie wszystkie słówka znają, nie wiedzą, jak ich przeczytać. Dlatego pamiętajcie, żeby kliknąć sobie na ten pełny ekran i będziecie mogli wtedy usłyszeć, jak czyta się to nowe słówko. Dzisiaj poznamy kilka nowych słówek. Pierwsze to rainbow. Bardzo Was proszę, żebyście patrzyli tutaj na to, jak one wyglądają, żebyście zapamiętali, jak się je pisze. Tęcza. Rainbow, tęcza. Możecie powtarzać razem ze mną. Rainbow, tęcza. Rainbow, tęcza. Tęcza to rainbow. Rainbow to tęcza. Podzielmy sobie to słówko na pół. Pierwsza część to rain. To słowo znacie, no bo było w tym rozdziale, to jest oczywiście deszcz. Natomiast bow oznacza wstążkę, wstęgę, czyli nasza tęcza po angielsku to deszczowa wstęga. Zobaczcie, jak to pięknie brzmi. Jeszcze raz, rainbow to tęcza. Sun. Lightning, błyskawica. Lightning, błyskawica. Lightning, błyskawica. Lightning to błyskawica. A błyskawica to lightning. I znowu podzielmy sobie to słówko. Pierwsza część tego słowa to light, czyli światło. Stąd błyskawica nazywa się lightning. Podaje bardzo dużo światła, trzeba przyznać. Jeszcze raz. Lightning to błyskawica. A błyskawica to lightning. Icicles. Icicles. Sople. Icicles. Sople. Icicles. Sople. Jeszcze raz. Icicles to sople. A sople to icicles. Świetnie. I ostatnie słówko, które już znamy, przypominamy sobie to. Rainbow. I teraz każdy mówi na głos, co to jest rainbow? A ja potwierdzę, że rainbow to tęcza. Icicles to sople. Lightning to błyskawica. Błyskawica to lightning. Sople to icicles. Tęcza to rainbow. Otwórzcie teraz swoje podręczniki na stronie 90. Widzicie, że mamy tutaj też te same słówka. Pierwsze to lightning. Zapamiętajcie, jak się je pisze, bo to dość trudne słówko. Lightning. And it's a lightning. It's very, very dark. Bardzo ciemne. Icicles. And a beautiful, colorful rainbow. Zrobimy sobie dzisiaj projekt klasowy. Nie będzie to ten projekt, który jest tutaj. Mam nadzieję, że ten mój Wam się spodoba i że podzielicie się efektami tego projektu. Ale zanim do niego przejdziemy, posłuchajmy piosenki o tęczy.
and sing a rainbow. Dla Was teraz dwie propozycje. To będzie nasz projekt, a propozycją są eksperymenty. Pamiętacie nasz eksperyment z wulkanem? Bardzo się cieszę, że część z Was wzięła w nim udział. Dzisiaj proponuję Wam zrobienie dwóch eksperymentów. Pierwszy to burza w słoiku. Nie będę Wam pokazywać, jak on wygląda. Na zdjęciu macie pokazane, co potrzebujecie do takiej burzy w słoiku. Razem z rodzicami zdecydujecie, który z eksperymentów chcecie zrobić. Rodziców też proszę, żeby nie pokazywali dzieciom, jak to wygląda na końcu, bo chciałabym, żeby dzieci zobaczyły same. Pierwszy eksperyment to burza w słoiku, natomiast drugi to hop, wędrująca woda. Wybierzcie sobie, który eksperyment chcecie zrobić i koniecznie zróbcie zdjęcia, jak to Wam wyszło, albo filmik i wyślijcie mi. Bardzo Was również proszę o to, żebyście wykonali
ćwiczenia w książce ćwiczeń na stronie 110 i 111, czyli dzisiejszy temat Wonderful World. Życzę Wam pięknego dnia. Have fun and goodbye.